dyma i chi ddau sydd yn fodlon iawn, dwi'n siŵr, ar y ffair eia, eleni Steve Hewson, Prifeithredwr, a Mara Jones. A beth ydy dy deitl ti? Pennaeth gweithrediadau. Os rhaid i chi alw un yna, mae'n deitl mawr. Mae'n swydd bwysig iawn. Mae'n swydd bwysig, ydy mai. Wel rwan ta, deuddydd yn hedfan, da ni'n cwyno bob amser o'r ffair eia. Diolch digon hir, Steve, na di, ond sut ffair ydych chi wedi gael? Wel, mae'n teimlo yn llwyddiannus iawn i fod yn onest. Ni fach yn i weld, nifer o pobl heddi yn gred, a mae'r tywydd yn tymach yn ddiflas, ond ddoi, wel, mae nifer o pobl drwy'r gat ddoi oedd yn teimlo fel record. A dyn ni fach iawn i gael y cwmni ddoi o Countess o Wessex, yr ymweliad y Countess, a heddi y Prif Weinidog. A mae'n greu ti weld y Prif Weinidog yn siarad i ffermwyr amdano'r dyfodol a amaeth. Mae'n bwysig i edrych am y dyfodol. Ie, sy'n croeso gafodd hi? Ydy croeso arbennig, do. Mae pawb wedi falch iawn i weld i, ac yn falch iawn i groesawu i'r ffair, achos mae'n bwysig iawn bod ni yn rhoi'r platfform a'r cyfle i ffermwyr cael siarad gyda i beth i'r dyfodol. Ni gafodd i gymeradwyaeth yn do, mae gacw? Do, yn y brif gylch fe gath i gymeradwyaeth. So, hwnna'n beth da. Rwan ta, wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn yma, mae gennych chi sioe yn y Gwanwyn, mae'r sioe fawr yn yr ha, mae'r ffair eia wedyn yn cloi'r flwyddyn. Sut flwyddyn di hon di bod i'r gymdeithas, Steve? Dwi'n teimlo mae'r gymdeithas yn tyfu bob blwyddyn. A lot o newidiadau, ond oedd y sioe yn llwyddiannus iawn yn sioe fawr, a dyn ni'n edrych ymlaen i'r ganrif sioe blwyddyn nesaf. Mae'r 30 o blynedd ar ffair eia blwyddyn nesaf, a dyn ni'n newid tyn bach gyda'r oil blwyddyn nesaf. Ni'n newid yr enw nôl i'r tyddyn, yr oil tyddyn a cefn gwlad, so nôl i'r tyddyn. So dyn ni'n trio i cadw yn symud gyda'r dyfodol, gyda'r amserau, i wneud yn siŵr dyn ni'n sicrhau y dyfodol y sioe. A mae yna beth eraill i bod yn digwydd yma hefyd yn ystod y flwyddyn hefyd yn does. Mae'r maes yma'n cael ei ddefnyddio ar gyfer bob math o weithgareddau. Rydyn ni'n falch wedi cael y cwmni o'r Eisteddfod yn yr fan hyn, a mae cyfle gwych i ddangos y cyflesterau ar y maes y sioe, popeth dan to, digon y lle maes parcio, ac nawr ti wedi gallu cael y priodas ar y maes y sioe. So ni'n trio wneud lot o pethau arall ar yr un pryd, wneud yn siŵr mae sioe yw'r canolpwynt y gymdeithas. Wel, da ni'n gallu clywed, mae yna berfformiad ar fi'n digwydd y fan, mae yna gymaint o weithgarwch yn bob man, ond na ni ddrwydro yn erbyn y sŵn yma. Dyma dy flwyddyn gyntaf di, Mared, felly be di'r argraffiadau wrth edrych yn ôl te? Wel, mae wedi bod yn 8 mis brysur tu hwnt, a mae wedi bod yn brofiad arbennig. Mae wedi bod yn brofiad arbennig i cwrdd â phawb. Mae yna tîm enfawr o bobl sy'n wirfoddoli, tîm y staff a'r gwirfoddolwyr i wneud y ddigwyddiadau yma i ddigwydd. Hefyd nhw fydden ni ffili wneud o gwbl. Mae hwnna wedi bod yn brofiad ffantastig i gwrdd â phawb. A mae jyst gweld bod yr ochr arall y ffens, achos dwi wedi bod yn rhywun sydd wedi bod yn cefnogi ac yn mwynhau mynd i'r sioe frenhinol a'r ffair eiaf. Felly bod yr ochr arall y ffens wedi bod yn brofiad... Ti wedi cael amser i fwynhau go iawn, na ddos ym amser i chi fwynhau'r stondinau a'r perfformiadau a'r cyfan sy'n digwydd yma. O beth sy'n bwysig yw bod fi'n gweld bobl eraill yn mwynhau. Felly bod hwnna yw'r peth mwyaf. Os yw pawb arall yn mwynhau, dwi'n mwynhau, bod nhw'n mwynhau. Mae'n neis i weld Mared yn mwynhau. Mae hi'n gwenu nawr. Mae'r wen yna, werth y byd. Mae'n ymlacio, so great. Steve, Mared, diolch am y sgwrs a diolch am eich gwaith. Diolch i chi. Diolch i chi.